Þá er hann kominn á línuna, landsliðsmarkvörður okkar í handbolta, Björgvin Páll Gústafsson. Heill og sæll, Björgi. Sæll og blessaður. Hvað segir í dag, kalli minn? Ég bara mjög góður. Já. Gilla kátur. Svo að blíða Þýskalandi þannig, ég bara brosin hress. Já, komið vor í Þýskalandi? Já, þetta gerist nú bara í dag. Það hérna, kom bara allir í glampandi sól og það fyrir 20 gáður um helgina þegar maður fyrir að hérna, opað við flugvöldi Noregs þegar hérna góðu verið kynið þetta. Já, það hérna, sleikja sólun og daginn, svo var þetta bara byggt aftur í kuldan og skemmtileitin sem bara elskuða mest. Já. Hvernig er svona ferðatilhugun á þér? Hvenær heldur þetta Noregs? Hérna, við fyrirum hérna, ég og Arnur, Gunnarsson sem er með hérna í lífinu, við fyrirum saman á morgun til Noregs hjáteginu. Hérna. Það er bara hittu hópið þá. Já. Ég með nokkra hluti Björgi sem langar að spyrja út í og svona áður við færum umræðun yfir í landslið ætli aðeins að fá að pumpa þið með bergi sér ykkur í þýsku úrvalsdeildinni. Þið eru núna, já eins og staðan er eftir að vera búin að spila 25 leiki, eru þið þarna einu stigi fyrir ofan fallsæti. Ertu bjartsýnn á að þið náið að halda sæti ykkar í deild þeirra bestu í Þýskalandi? Já, Við byrjuðum tímabilið frekar illa, lentum í miklu meðslum og mistum tvo leikir leikminn út sem svo viktu þessi laki sem er svona, okkar hefta stjarna og það var erfitt að fylla hans skarðin. Þetta byrjaði vola brösulega, en svona síðustu leikjum hefur það gengið virkilega vel og við erum að vinna tvo mikilvæg sigur og sigastíð og þannig að markmið lífs ég var alltaf verið að halda sig uppi og þegar það tekst það var alveg sáttir og svo svona bættist bónus ofan að við erum konni Final Four í bikarnum sem er ákveðin stökkpalli fyrir klubbinn til þess að vera stærri og það er svona ákveðin gulrót að hérna fá að fara þangað í lok apríl. Final Four og haldir deildinni, það var þetta gott tímabil fyrir okkur. Já, ég ætla einmitt að það var eiginlega næsta spurning hjá mér að hérna einmitt að spyrja út í þessa Final Four helgi sem að einmitt þessu kemur inn og ég spiluði í lok apríl og það er þú að fara að mæta þínu gömlu félögum í Magdeburg. Já, alveg mikið tenging þetta við þá. Það eru þetta bara skemmtilegt verkefni og við erum alltaf skemmtir sér yngur máli hvað er liðið þengið í þessu fænum fóti. Við erum alltaf svona litla lið, þetta eru þessu þrjú stærri lið þannig sem eru hérna í þessu fænum fór og við erum þetta að fara einhverjum frábært mót þar þar sem þeir eru svona ungar klubbans að bergi sér þeir sem eru stofnaði 2006 það er þetta gulsi gildi bæði fyrir klubbin og fyrir leikmennina þá svo reynslu og taka þátt í svona stóra skemmtilega verkefni því að þetta já, einstakta Hamburg hátíðin og svona virkilega mikið húlumæg kringum þetta, þetta er því Hamburg og þetta verður alveg stort og mikið þannig að þetta verður bara þessi æðislu gulrót ef við náum handa okkur uppi þá verður þetta bara svona ákveð ekstra þetta gengur deildin fyrir og það fínt að fá smá svona blottir þetta anda með því að ná tveimur sigurum að sigurstu og geta labbað svona inn í þetta Final Four verkefni afslappaðar heldur kannski myrkvöð pressu. Já, og það verður auðvitað eins og komst inn og þið eru náttúrulega tveir Íslendingar að spila í Bergis, þú og Arnur Þór. Hvernig hefur frammestað ykkar svona hugnast þér, ef við segjum sem svo, bara ykkur persónulega á þessi tíðanbili? Eru þið nokkurn veginn á pari með ykkar eigin væntingar? Já, ég er þetta persónulega bara, ég er bara að tala fyrir sjálf minn, ég er þessi persónulega annað með minn. Við vinna fremastu þessa og Arnur var alltaf skora sínu mörk og þetta er gerilega stóra hlutur ekki hjá okkur líka þannig að við erum svona ákveðin börjað bóstar og þetta er svona deildin eins og hann spilast, þetta er rosalega hörbar á þetta, þetta er fjóri punktar í yfirbúti þá verður konur langt fyrir fallet og konur við nýja deild þannig að deildin er ansi hérna jöfn þetta árið og sérstælug sér líka sem er næðilti núna, það sem er ekki fallin, við erum að Hamburg náttúrulega menn þessi gjaldart á þennan að Lübeck er í næstingsvenda og það er klubbur sem er bara forfrægur og með virkilega góða leikminn í öllum stöðum og það er lýsundi bestin okkar þegar deildin að þróast að þetta er bara hörku verkefni og hörku leikir í hverjumstu viku og svona að setja ekki bara sýkast sem við erum virkilega annað með sjálfani og gengi bara virkilega vel þetta er þetta við erum mitt í pakka sem við erum þekkt til tvö ára að vera allir í botnbaráttunni og það tekur mikið á andlega og svona hver leikur er þetta erfið fyrir eitthvað tap er erfar fyrir klúbuna að haldur upp er þetta bara markmið og geta tekið hætti því að byggja hóndu upp bara eftir rólega
en flottur klubb og það þetta bara eitthvað sem maður skemmt að klæta í og þá var maður bara ja, skila því í fjórum boltum. Já, og það auðvitað eins og þú segir, það þetta gríðarlega hörð barátta og já, ef maður svona kíkir yfir þessa leiki sem þið eftir að það já, bara til að mynda næsti leikur á móti Leipzig sem eru þarna í 11. sæti deildarinnar og í rauninni ekkit mjög langt frá ykkur þannig ef við segjum sem svo að það þetta svona leikur sem að ja, getur verið ansi mikilvægur þegar talið upp á hattinum í vor. Já, þetta svona leikur sem við svona lítum á bara sem svona ja, leiki leikur okkur. Því að við vinnum þennan leik þá erum við komin enda lengar hósið þessa fallseti sem hérna, við erum alltaf að tala um og hérna, tala nú ekki þar sem að í beinu fram að þessum leik kemur Final Four þannig að við erum að fara með það verkefni með sigur á bakinu og þetta verkefni sem tekur við bara beint eftir landsfónsins þannig að þetta verður virkilega frálegt og leikur að heima á til í og svona ákveðin gíðan að prýða fyrir Final Four og það var svona gulsi gildan á að klára þennan leik og hérna, það var svona já, fónir er svolítið að, svona, miklu þægilegur stöðu og getum hægt hugsa um einhverja fallbart og meira var fókusið á sjálfokurinn sem hefur verið að gera fyrstu vikuna því þetta snýst alltaf bara einn leik einu og eins og ja, bara gamla sama gamla tilgæðin það sett bara einhverja fallbart og þá getur ekki að hugsa hvað farnættu leikur eru eða hvað það að reikna í hvað þetta er bara blóðu bara þetta frá fyrstu mínútu og þetta leik svo fallbart það sem að allir leikir eru erfi það getur ekki máli hvað liðið að það mæta Já, það alveg rétt og það auðvitað við auðvitað fáum að fylgjast betur með þegar nær dregur lokum deildarinnar og sjálfsögðu Final Four. Ég ætla mér langar Bjöggi að færa okkur örlítið yfir í landsliði handbolta sem er svona svolítið það sem er í brennidepli þessa dagana. Það auðvitað gengið frá ráðningu á Geir Sveinsson í gær og mér langar svona að byrja bara að spyrja þig upphafi. Hvernig líst þér á þá ráðningu að fá Geir Sveinsson sem nýjan landsliðsþjálfara? Bara virkilega vel. Þetta er þetta maður sem að þekkir þetta út og inn og hérna sem skila á árið sem þjálfari og líka bara sem leikmaður, hann veit náttúrulega hvernig að snýst og hérna bara verið langt inn í ykkur, hvað, 13 ár til þetta leik 23 þannig, hérna, og er sem nýjökkur 178 leiki þannig að hérna, þetta er maður sem er yfir 300 leiki þannig að hann er ágæðin reynist í þessu og hérna, það kemur til mér að nýtast næstum líka hann tekir inn hans lið og hérna, það sem búið að gerast og spila lið sjálfur og þú var með Óskar Messi sem er já, búin að upplefa Já, náðast allt sem að hefði gert í landsliðinu síðan að gera hætti þennan. Þetta bara svona, ég hefði fullt svona kombo vilja meina og tala ekki með Óli, ég hefði eitthvað kringum að líka sem drýði kott síðan með unga lið og svona. Og þannig að svo erum við marga reynda leikmenn lið líka. Þetta verður svona, já, þetta hljómar og svo vel og svona kemist því verið bara hansi gott með þessa minni brunni. Já, það varu þetta svona, af því að ég þekki þín og Björgvin og ég veit hversu metnaðarfullu þú ert að það verður auðvitað setið aðeins í mönnum þetta Evrópumót blessað í Póllandi og við ætlum nú ekki að fara að ræða það hér af því að við ætlum að taka sameiginlega ákvörunum að horfa fram á veginn hérna þessi verkefni sem eru framönda núna nú eru auðvitað þessi leikir á móti normunum helgina og eftir helgi og ég svona velti fyrir mér undirbúningurinn auðvitað er ekki kannski svona eins og menn höfðu ætla sér, þetta hefur tekið svolítið langan tíma og svo framvegis en þetta er kannski svona kerkum með tækifæri einmitt til þess að hitta nýjan þjálfara, byrja svolítið bara frá grunni og hafa svolítið bara, fá svolítið upp gleðin upp og ný til að undirbúa leikina mikilvæg á móti Portugal. Þetta er saman að þessu? Alveg klálega, þetta er þetta sett þessi tími, þetta er rúm vika sem við fáum og ég held bara að sé andlega þáttur sé bara það mikilvæg umstann núna, það sé leikina mútið Nóri, þetta Já, þá bara byrjun til svona þess að svona dýrna að pröfa á hvernig mennum er startir og hérna og svona þess að kíkja menn og gefa mönnum tækifæri og hérna og gefa mönnum spiltíma og svo tekur bara við, já, nú koma nokkur í dag á Íslandi þar sem að bara sem fjallar verðan þannig að þetta eitthvað að spjalla við leikmenn og leikmenn þeir eru þetta bara að spjalla líka saman þetta verður þetta þegar kerkun vika til þess að greina bæði vandamál og það sem við vel fari í fortíðin og hérna því að sumar er bara það hrikalega stort fyrir okkur og Þannig við þurfum bara að mæta fyrir vinnuna, bara frá með lögadeinum og fara að gera okkar allra besta sem við kynum til þess að laga sem fór úrskeiðis núna í janúar og halda bara Íslandi á því klassa sem við viljum að sé í framtíðinni. Já, og þetta eru þetta eins og maður segir, það er sko, manni finnst stundum, menn kannski dramatisera þetta fullt mikið og annað slíkt en þetta er nú tiltölulega einfalt björgun minn í þessu sporti að nú eru framöndan þessi leikir á móti Portugal, það er það sem að skiptir öllu máli í sumar og nú er bara eins og maður segir, bítið skjaldarendur og já bara eins og segir, gera sér klára andlega og líkamlega í að fara í stríð á móti Portugal í sumar. Já, klálega, þetta er það sem er dúandæg leikir fyrir okkur, við vorum að vissu hluti hefnir hérna
Já, verðum að bara segja hérna í á EM, það hafði glemt í nærið styrkleikaflokki, það kannski ekki okkar framistar sem skapaði það, heldur hvernig mótið fyrir óvist og við þurfum bara að nýta okkur það og hérna og haldum við sem efri styrkleikaflokki og það var alltaf verið markmið hjá sambandinu og hjá bara lagmönnum og halda Íslands handbolta í top 10, kalla meginn hérna og við veitum að ef við haldum því, það verðum bara klára bandakluna ef það gerist það, þá verðum bara flottur róli og þá höfum við engar ágjör aðeins þetta þetta er svona stór leikir, það er alltaf eitt og eitt mót sem að fyrir illa og það mun alltaf vera þannig framtíðin líka það fara alltaf mótið verða misjöfn en það sem að skiptir að almáli, það er að komast á mótin og hérna, það er það sem skilaði þessu ranking ofalega og hérna og haldum við í því, já, hópið er bestu en þetta er bara með misjöfnum mótum þá var það orðin, já, miklu erfiðar og eitthvað allt annað þannig að dæmi heldur en að, já, við erum að lélu einu móti í ykkur leikin þetta snýst aftur mjög glasið stórmót og já, og við erum bara fyrir okkur líka persónulega sem leikmina hérna, það er ekki janúar mánuður fyrir fólki heima í hérna skemmdeginu þá hérna líður okkur líka illa. Já, og örugglega miklu verð heldur en fólkinu hér heima. Ég svona þykist einhvern veginn vita það. Já, þetta er fyrir okkur íslendinga og fyrir þetta sambandi með undir. Það verður miklu meira en bara ekki sambandi. Þetta er þjóðastoltið og þetta er bara rosa ríkt í okkur og ég ætla ólust upp við þetta við erum miklir að horfa sjálfur á þetta og hérna þessi frá því þetta heita handbóltið, það verður bara svona það þjóðast allt sem ríkt í okkur og við erum myndi að gera allt því okkar vandir þenn til þess að fylgja hverjum að hverst ámum því þannig að í januar februar séu mönnum brosa fyrir og getum vandir glast. Já, engin spurning, bara rétt í lokiðin Björgvin, hérna deildin hérna heima á Íslandi, ólisteildin, hefurðu náðað að fylgjast sæmilega með henni og svona hvernig hugnast þér þá handboltin sem hefur verið að spila hérna á Íslandi? Já, ég nú að fylgjast alveg tölvöld með því og reyna svona ég finn bautan að búlsinnum og hérna kringum markminnum og reyna að horfa svolítið mikið á fylgjast með markminnum hvað hefur að gera, það svona mér forgast allir þessi dagana líka að skoða það eins og gafan sér hvað að koma þar upp en hérna, ég deildin þetta mjög skemmtilega þegar að fyrir að líða út það kemni það verður þetta ennþá meiri spenni í þessu og hérna, og liðin fara einnig svona ja, klúbarnir líka fara að gera meira og verða svona meiri læti í þessu gafan að segja hvernig það fór og síðustu leikirnir og búa að nefri ykkur eitthvað útla kemni og það þetta bara geggja að sjá fara að sjá þessi leik sem eru framöndan þetta Já, virkilega skemmtilega við erum sem við erum í námbáls. Já, að því að þú talar markmennina, þá langar mig að spyrja það í björguna, því þú eins og segir, þú ert nú ekki gamalt maður í árum, átt mörgur eftir ef ég þekki rétt og þú ert samt búin að vera 13 ári í landsliðinu. Hvaða markmenn hér heima, finnst þér vera kannski svona mest spennandi ef við tökum svona af þessum yngri markmennum sem er að þó nokkuð margir að fá tækifæri núna í deildinni? Já, þetta er og hérna ég ætla að kynnti þeim í sumar hérna Grétari og Einarbaldin sem er júlindalandsliðinu og út núna og það er virkilega efnilegt drágar og þetta er líka svona spurning það hvaða markmyndir eru sem að hérna já, stækka með hverju árunni því að persónulega hérna þroskaði því þekka seint sem markmaður og svo verður bara stundin að takast eitt skrið innu og hérna þetta það var alltaf verið svona að tala með þess að vandamál hvað var að markmyndinu Við hefum ekki, hefum ekki ágjörð því og sérstælega bara horfður á hérna menn þú hefur lifið sem komið baka, ræðist að sjá það og þannig með annan mann sem massir akkurir sem er að gera góða nýtti og svo eru hérna, og nú Arra Rafn náttúrulega komin til Þýskalands líka og hérna, þannig að fylgjast um honum líka og hann er að gera frábær nýtti á hérna hjá Byttingham og hérna, þannig að það er svo markmastlega séð, lítið þetta mjög skemmtilega út og hérna, ég Ældi ég vil bara þakka þér Björgvin fyrir að gefa þér tíma kærlega og já, góða ferð til Noregs og gangi ykkur vel og svo fæ ég að vera í sambandi við aftur þegar nært dregur lokum tímabils og leggja nú á móti Portugal Já, takk fyrir það Verðum í sambandi kærlega minn og góða helgi Sér það Takk, bless